Regina Daniel don receive call direct from Chantel. Chantel don call Regina Daniel, don give Regina Daniel many many details of wetin dey happen for inside grandpapa house. Una know say when Regina Daniel marry grandpapa, she just carry her two leg enter house. Dem dey make am for parable say anywhere wey you go, put one leg for ground, raise the other leg up, study everywhere, know the environment well before you put your two leg for ground. Regina Daniel own different. Regina Daniel enter grandpapa house, carry two leg enter inside. Instead of her to study the background, na dem na e come study Regina Daniel. They come know all her secrets, her weak point, everything about her. Regina Daniel think say polygamy, even if the wife say marry her, the wife still wants the husband to marry her. Regina Daniel think say even if the wife welcome her, that means the wife wants the husband to marry her. Or rather, Regina Daniel think say because say grandpapa na Muslim, him wife na Muslim, so even if he marry 20 wife, there is no problem. Even Muslim, some women, some Muslim, some Islam women, they no dey gree make their husband take second wife. They are not happy about it. So, una remember say grandpapa promise Laila. Grandpapa promise Laila say Laila na e go be the last wife. Say e no go marry join Laila. But grandpapa come still go carry Regina Daniel come. And Laila tell grandpapa say e no want make him marry join am. Grandpapa come tell Laila say na pressure from him family. They say he need to born pikin wey be say na from the woman when e come from e place. Now, my people, this Chantel, grandpapa fourth wife, don call Regina Daniel. Come give Regina Daniel some kind secret, secret things when e dey go on. Many people no go like wetin I wan talk o, but na wetin dey happen for inside polygamy na una wan hear. Now, according to Chantel, Chantel tell Regina Daniel say as e be say grandpapa dey now, grandpapa cannot dump Regina Daniel anyhow. Why? Because the public are behind her. People go come for am. The same system na so grandpapa take dey pursue the women if you wan bring in another one. He say if you wan marry new one, na wetin he take dey chase the old one. Na Chantel tell Regina Daniel say, as grandpapa dey so, e eye don dey another fresh one. And Regina Daniel na, e be like e handbag. So make e no be like say for Regina Daniel present, na grandpapa go carry another one. They wan use this one take pursue Regina Daniel so that he go bring another one. Not because of the house o, house full inside that compound wey they fit give like extra four wife if they come. But because Regina Daniel na public figure, if grandpapa no end down with Regina Daniel, if he carry another one, the rumor go too much. And immediately grandpapa is able to pursue Regina Daniel, he go carry another fresh one, and two ear no go even hear. He say na wetin happen for Laila story, na im be that. He say and grandpapa were living well, were doing well. He say as he dey carry Regina Daniel, Dey carry Laila up and down. So he say na so they do am for a time. He say everywhere that they go, both of them, if he see new one, go come put the rest one down. And that new one go dey carry, dey carry, dey carry. So he think say na she dey reign. She dey follow and he dey follow and dey go everywhere. Even if the rest wife not dey happy, but she believe say na she the man really love pass. Wetin she no know say na her time na she dey. She say na so she dey do am o. He say everywhere peace was there. One day, grandpapa come bring Laila come, say he wan marry Laila. Say na him present na dem marry Laila. Say never tey when he enter, na Laila come still enter. Say as Laila come, say the next thing, they just throw am for corner, like say he no dey exist again. Ah, he said one of the wife, which is the second wife, come call and tell am say, see wetin dey happen o, relax, na so e dey do. This one own go soon pass. So according to am, he say come relax. After all, everything wey he want, he get am. Na just say who go dey follow am dey waka, dey do all those waka waka. Na him he no come dey do again. She no even come send. He say na Laila take enter house. He say this one wey dey talk so, he say everybody dey their lane, no quarrel, no dragging, no fighting. Everybody dey respect each other. He said the moment Laila enter their house, na him make me tell una say some of una no go like this story, because I dey see some people dey talk say, what of Laila? Laila no dey do. Why is she respectful? Why is she this? Una dey house with them. Una no dey house with these people. Remember, pretender, eh? People wey dey pretend. Those people, their own na worse pass. So he said the moment Laila enter, he say everything change. He say all the rules and regulations, he say everything change. He say now grandpapa second wife come call. He say the first wife not dey with them. Then the second, the third wife, they were all in that place where Regina Daniel for fight. So that's all of them get their mansion for there. Even the first wife mansion still dey there. But the first wife not even dey come at all. That one just dey London. Not even send them. So according to wetin the Chantel talk o, he say small time everything come dey change. Say the second wife come call grandpapa say, wetin dey happen? Rules change or everything change. Laila, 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 wetin? You no tell Laila wetin dey happen for here. He say as the second wife go dey talk to grandpapa, say na so Laila come outside o. Laila come dey challenge them. Come dey challenge the second wife. He don come o. Na he turn now. Na dey dey dey. Say Laila come dey challenge the second wife. Say why the second wife go come here when you know say na he dey with grandpapa. Now he say even if he dey with grandpapa, he come talk to am. Wetin dey happen so no be wetin dey happen before you come. You wan scatter everywhere. You wan scatter this home. He say na so the second wife and Laila come take crash o. He say no be small thing. He say after the second wife don go talk to Laila, say Laila tell the second wife say he go show am pepper. He say be that na polygamous home, people fit, everybody fit talk. He say they no know say Laila is not who she think, who they think she is. He say before you know, he say grandpapa and the second wife, they don dey crash. My people, before I give una the full details, make I welcome una to my wonderful and amazing channel. This na Gossip Big TV. Don't forget to subscribe and thumbs up for my video. And to all my wonderful and amazing subscribers, may God Almighty in heaven bless you all in Jesus' name. Inshallah. Amen. So Chantel say before you know, he say Laila don there, he say Chantel say before you know, he say grandpapa and second wife don dey crash. He say Laila come dey tell grandpapa make he pursue the second wife comot for house. He say no be small thing o. The thing come dey hot. E come dey hot. He say na that one make the second wife take relocate. The second wife come relocate. Before you know, e come enter the third wife. Ah ah. These are people wey they were all living in peace. E come enter the third wife o. Na so the third wife and Laila come still start, because she dey step on the toe of everybody. The third wife and Laila come still start. The next thing, Laila still tell grandpapa make he pursue the third wife. Na the third wife come say as things be say, this house peace no dey again. The third wife come still relocate. So So they say the third wife come relocate, e come comot for Nigeria. She come still comot for Nigeria. E come remain her. She now, she don see wetin dey happen. She no dey talk o, she dey her lane. She no even dey find am. If the man come, fine. If the man no come, fine. E say so when this second and third wife take comot, Laila come dey in control. Na she come dey control. E say she know say things no dey okay. She maintain her lane. Say for where? E say Laila still come for am. E say all the crash wey her grandpapa get, e say na Laila. E say na Laila. E say the woman dey pretend. Say dey pretend. E say anytime wey you see she and her mother, they don dey waka like this. E say they are up to something. My people, things dey happen o. E say so before you know, e say grandpapa come face am o. She na the rest two wife, they balance on their ground. They are able to walk away and walk in. But she na, she depend on grandpapa. If she wan drink water, na grandpapa. If she wan eat garri, na grandpapa. If she wan drive, she no even get her own car. Everything na grandpapa. E say everything she depend on grandpapa. E say as she try to prevent for, as she try to run away for Laila reach, she say na lie. Say Laila still come for am. E say one day Laila come meet am. Tell am say make she pack, make she dey go. Now she say pack go where? Na you marry am. Say Laila say okay. He tell you make you use your peace take pack go. You say no. You go pass, you go pack comot for war. He say no answer Laila. He say no tey o, na him grandpapa come start crash. Before grandpapa come begin dey do am. He say all those things wey grandpapa dey do, he say na Laila, na him dey behind am. He say wetin dey do Regina Daniel, he say did not start from Regina Daniel. He say the second wife was so bold because those one, they get career. Those one are people wey be say they balance their life. Those ones were able to walk away. He say, but she have nothing. He say na so grandpapa take carry am comot for. He say so na so they take pursue am. Come begin dey lie for her head. Now Chantel tell Regina Daniel say, beware of Laila. Beware. If you wan stay that house, if you wan do anything, beware of Laila and her every, even her sister. Her sister dey there with her. The mother dey there with her. She pack all her Moroccan family. All of them dey with her mansion with her o. No be only she dey stay. Her sister dey there. One of her brother dey there. Her children dey there. Mama dey there. Him mama dey there. Papa dey come sometimes. He say mama dey there. All of them, all the family dey there with her. He say na I come tell Regina, na Chantel tell Regina Daniel say make e beware o. He say before the second and the third wife come return back, all those one come back with full force. All those one now dey go baff their self that fear no dey let Laila dey near them again. When those two wives come see say this one don change to tie your wrapper, those two wives, they come go tie wrapper come back. The second and the third wife, you no dey hear their name, but their name dey ring hot for that house. Their name dey hot for that house. He says, but they dey their lane. All those come dey show themselves, they no dey do. They dey their mansion, they do their things in peace. Before they come return back, their return back was so tough on Laila that she too, she have to withdraw. Chantel tell Regina Daniel say, if you wan stay grandpapa house, leave only Laila make dey follow grandpapa. The moment you say you wan join to dey follow Laila, dey drag grandpapa, na there na wahala for go start. Laila no want make anybody follow am share grandpapa. Laila no want make anybody dey go out with grandpapa. Na only she. Laila want to be the spotlight because na wetin she say grandpapa tell am. Say na she be the last and na she wan enjoy everything. He say, so Regina Daniel, if you know say you wan stay grandpapa house, make you no dey receive evil arrow. Avoid anything going out with grandpapa. Leave that work for Laila. Anything wey grandpapa wan present himself, leave am for Laila. Na wetin she want be that. Now the fourth wife tell Regina Daniel say, the problem in that house is Laila. Say Laila wey you see for there no be wetin you think say she be. The woman get double mind. Her mind double. Make Regina Daniel dey very careful. Say even if she go back to that home, make she make sure say, especially her secret, make she mind the way she dey tell grandpapa her secret. Grandpapa is not only your husband. Grandpapa is called our husband. Wetin you tell am, e fit go the other side go talk. Other wives might not ask, but you see Laila, e go ask. She wan know everything. So if you want make peace reign, because everything wey dey happen now, forget am, na Laila handwork. No dey tell grandpapa your next step. No dey tell grandpapa your secret. Even if they say tell your husband, this is not husband. This is our husband. Wetin you tell am fit reach another wife ear. So keep your secret to yourself. Don't tell him things until e happen, and avoid. Unless say that thing na he come dey tell you, dey beg you. You go even dey tell am say you no go go. Avoid showing yourself publicly with grandpapa. That one dey burst Laila head, especially the mother of Laila. She want her daughter to be the spotlight in grandpapa life. Na so she take bring everybody down. Na only her daughter na im dey there now. And the only person wey dey compete with her daughter now is Regina Daniel. That's why they want you out of the way. Your enemy is not wetin grandpapa dey talk say you dey take, all those one na kakabu story. Your enemy is Laila. Be watchful and be careful. If she see say she come for you, you no gree go like this, she might come in another way. Be careful, Regina Daniel. My people, wonder shall never end o. Chantel don tell Regina Daniel some kind things when e dey happen for inside grandpapa house. It is left for her to decide on what to do. This is not the first time. This is not the second time wey this thing dey happen. Only say this one, they no fit debunk am for us. Na only God na him go save Regina Daniel for this polygamy when e go shook hand put. And the Laila wey dey, they say na pretender o. They say the woman behind closed door, this woman na Cameroon pepper. My people, make una leave una comment for the comment section. This na Gossip Big TV. Don't forget to subscribe and thumbs up for my video. And to my wonderful and amazing subscribers, may God Almighty in heaven bless you all. In Jesus' name, inshallah. Amen.